Asa marieta nenguru Rogers Muturio ngera Muturio Guardian. Abana mbachete rusa almost 1 month ago. Abana bamenyire erusa bia turaiwa mang'ana makong'wa beire yue tugwakira Nyasaye mbia mono nainde intwe una abantu bobosombi company ya Guardian na arorire abaibuli kera intwe tuli company yomochoko na arorire abaibuli bachakire kwebanga tuachakire gukora advance booking to different schools tukurusia abana nkagaiga twabaira moja kwa moja mpaka school igo olio tara kora booking over the weekend na which Monday kera school ekikoigorwa Tuesday Wednesday igo tugosaba mwayerere mo make sure abana banyorire kirogo baguchiere school. Company ya Guardian ni company ebwate usarame ngia aba tukuira abana no mochoko mpaka baike school tutaliko na kubatigera incherandons igo omoroberio itu achagete na boro omoroberio muya abaibuli banyo anchire amo na abalimu na abana igo bagokerete omoroberio yumono igo twebangire guchakira mambia Juma 4 na Jumatano twebangite kuira abana school ebintu biete tukubanga no mochoko na kire gintu ogokora rasimo obo muntu bwo mochoko inje bweka n'umuntu bwo mochoko ngokora ebintu byo mochoko na ke ebintu byonse bikobere byo mochoko taito gotebi chi company echichinde chi company chionsi chiobosombi chire sikogabwo ekere tugocha kuira abana school nanga kiende yonsi tobe una nkogendi tuli ngotara tuli chipara no omochoko toba abantu tuli safe on our roads and we make sure ekere tuli para igole driver yao ni driver yo uli mutu yao na nyuma yao nensemo igona tuli ndane intwe gokora magosa sakoba na bogotema kuarati the person nalia abantu baitu bataumie kiro muntu aike sabali yaye safe asata kitekogenda.